Cliquet est le monstre de glu géant. Au cœur de Mécaniville, les engrenages tournaient sans faute. La grande horloge sonnait chaque heure, donnant à la ville un rythme joyeux. Cliquet, un petit robot au corps de cuivre poli, aimait écouter le tic-tac régulier depuis la fenêtre de son atelier. Soudain, un bruit de 1000 éponges mouillées s'écrasant au sol résonna dans les rues. Glorp! S-H-L-O-R-P. Une vague massive de glu vert néon, un monstre nommé Gros-Muche, dévalait l'avenue principale, laissant une traînée collante derrière lui. Les habitants de Mécaniville paniquèrent. Ils n'avaient jamais rien vu d'aussi salissant. La mairesse Mireille attrapa le jeune Léo par la main, guidant la foule vers la sécurité des collines, alors que la bave verte commençait à grimper au mur des maisons. Cliquet regardait depuis son balcon tandis que Gros-Muche atteignait la grande horloge. La glu était épaisse et lourde, menaçant de bloquer les géants rouages de bronze. Cliquet savait que si l'horloge s'arrêtait, le cœur de la ville s'arrêterait aussi. Il devait agir. Cliquet n'avait ni épée ni bouclier, mais il possédait sa plus grande invention, le canon à bulles super savonneuses. Il attacha le lourd réservoir sur son dos et le remplit d'un mélange spécial de savon à la lavande et d'eau de source pétillante. Alors que tout le monde fuyait, Cliquet marcha droit vers la montagne vert néon. Gros-Muche le surplombait, sifflant et bouillonnant. Le monstre était 10 fois plus grand que le petit robot, mais Cliquet ne fit pas demi-tour. Gros-Muche poussa un rugissement humide et se jeta sur le cadran doré de la grande horloge. Des tentacules collants s'enroulèrent autour de l'aiguille des heures, la tirant vers le bas. Les engrenages à l'intérieur grincèrent, luttant pour bouger contre le poids de la mélasse. « Arrête-toi là, Gros-Muche !» lança Cliquet d'une voix métallique. Il planta fermement ses pieds de métal au sol et pointa sa buse. Dans un grand véroum, un jet magnifique de bulles irisées et chatoyantes s'envola dans les airs. Dès que les bulles touchèrent la glu néon, un miracle se produisit. Ploc, ploc, pchit! La bave collante commença à rétrécir et à se transformer en une mousse légère et aérienne. Gros-Muche poussa un soupir bouillonnant avant de se dissoudre en un tas de savon inoffensif. L'horloge fit retentir une note claire et puissante. Les rouages étaient libres. La mairesse Mireille revint sur la place et accrocha une médaille d'argent en forme d'engrenage au cou de Cliquet. Le petit robot sourit, son métal brillant dans l'air pur parfumé au savon. The brave little robot saves the city from a giant bubbling slime monster. In the heart of Cogswell City, the gears turned perfectly. The great clock tower chimed every hour, keeping the city in a happy rhythm. Rusty, a small robot with polished copper plating, loved listening to the steady tick-tock from his workshop window. Suddenly, a sound like 1,000 wet sponges hitting the floor echoed through the streets. Glorp, S-H-L-O-R-P. A massive wave of neon green ooze, a monster known as Gloop, was sliding down the main avenue, leaving a sticky trail behind. The citizens of Cogswell City panicked. They had never seen anything so messy. Mayor Rula grabbed young Wicks by the hand, leading the crowd toward the safety of the hills as the green slime began to climb the walls. Rusty watched from his balcony as Gloop reached the great clock tower. The slime was thick and heavy, threatening to clog the giant brass gears. Rusty knew that if the clock stopped, the city's heart would stop too.
He had to do something. Rusty didn't have a sword or a shield, but he did have his greatest invention, the Super Soap Bubble Cannon. He strapped the heavy tank to his back and filled it with a special mixture of lavender soap and sparkling spring water. While everyone else was running away, Rusty marched straight toward the neon green mountain. Gloop towered over him, hissing and bubbling. The monster was 10 times bigger than the little robot, but Rusty didn't turn back. Gloop let out a wet roar and lunged for the great clock tower's golden face. Sticky green tendrils wrapped around the hour hand, pulling it down. The gears inside groaned and squeaked, struggling to move against the weight of the ooze. "Stop right there, Gloop," Rusty chirped. He planted his metal feet firmly on the ground and aimed his nozzle. With a loud whoosh, a magnificent stream of iridescent, shimmering bubbles flew through the air. As the bubbles touched the neon slime, a miracle happened. Pop, pop, fizz. The sticky ooze began to shrink and turn into light, fluffy sea foam. Gloop let out a bubbly sigh as he dissolved into a harmless pile of suds. The clock tower chimed a loud, clear note. The gears were free. Mayor Rula returned to the square and placed a shiny silver gear medal around Rusty's neck. The little robot smiled, his copper skin sparkling in the clean, soap-scented air.